News. Aigano Ndizi TV News. Obwansu Vumugusi. Nejinga kijinde na ndetoka nyorna semesa ito ya mangana mayeri ngoma inga kitoa ya sangiri kuria kete gukaboni ngano gosemeri kwane ani gwendete gutwara ritu kurigi ya nekero twendete gutwara ritu kuri maigande na Good Friday ninsemere dibuna ni gwendete kuritwara gosini gwendete ko rigi ya gocha soda ndonse soberete no kubori kwane asando nse soberete bono irari bagiria bene kurarigiria mangana aito Amayia Chinsa Isano Ibere ritu kuniri chuma kero jitariki 15 mutinyuka no mwaka ujirwe meronke Ibere nibere kona kwaliga ni nyorana nabo gotobwatia asensemeri yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News paiga asensemeri ya YouTube nabo gotobwatia Ndizi TV News nabo boigo gototweet @Ndizi TV News otari kwebe kerengeri kyao kugetuma gwetera se namba eyira skin yago kaba muna inche goikomelio hoyora asensemeri yomunwe manyerio nigakorokwa Joshua Auta neriane Brighton Makori. Oyo kurigie kirogo kyobo chumbe kurwa sebunge ya Nyalibali Masaba Joel Onsale gesuka nikubona nyaririga kuburi abana hinchi bonzi usaba menyibe county ya Kisia moniri ya Nyamira kwena kibuna nkura libare omurembe karutwendete kweriga ngo cyasobo cyo bonne bwo mwakoyo igaboigo gesuka niganyaririga kumwakera niganyaririga kumwakera umwasiri bo borendi weme Dr. Fred Matiangi aso kwena kibuno mugusi ogire amo Inchencho Onsale gesuka